Ehuri can return. Omeni wete sim gego nga o. Ego meke bwa o. Meke sakanye o. Ya ha Chukwu kiriche o. Ufere nre kuru. Oh, my beautiful people. This na una girl, una sister, una friend. Abeg, if today na your first time wey you dey come across my channel, abeg, no fail to hit the subscribe button. But if you don subscribe before, thank you and God bless you. Abeg, try to share my videos, like the page, like the video. Follow me up for Facebook, like my page there. My name there na Juliet Simon Elaude. Ehen. So inside this place, so this YouTube channel here, we dey always dey talk about many things, especially marriage, relationship, friendship, all those things wey dey make people dey jolly jolly, make people dey happy. Na we dey always dey talk for here. Without man no waste too much time, if you need somebody to talk to, after you pray to God, your marriage dey shake or something something, you need somebody to talk to, you can call am, you can call us, you fit call us. Ehen, the number wey you go call na 631 903 674. I repeat, 631 903 674. Na im be the number wey you go call. As I still dey talk, when you need advice for somebody, especially married woman, you need advice, say the truth. The one wey him do, the one wey you do, talk am. Likewise, the man too, say the truth. E no good make you carry the quarrel face one person. At the end, you no go get the solution. Na so e just reach. Because marriage no be for one person. Ehen, so na so e be. Wetin we bring come today na how we can discipline our children. How you can discipline your child, your children. E dey very good make we give our children good home training, good discipline, make am know things wey e need to know. Me wey dey talk here, I be mother of four children. I no tell you say I dey perfect o. I be one person wey dey always dey like to learn. I learn a lot. I like to learn. I continue dey learn. I am still learning. If I see somebody do something wey I like and this thing dey good, I go take am join my own. Na so I take dey live my life dey go. No be say I dey perfect. Ehen. Because if our children good, they better tomorrow, na we go happy well well. Dem dey use am dey make parable those days for house say dem dey always dey talk that words. When pikin good, papa go say, "That is my son, that is my child." If e get as e be, e go say, "Na im mama." Go and meet your child, go and meet your mother, or you know, all those kind thing. And I pray to God our children no go spoil for our hand in Jesus' name. God go give us that wisdom and knowledge, strength, patience to train our children in Jesus' name. Amen. So, let's go on. How we go take fit discipline our children? Some of the things wey I bring come today na this. The first one, some of the things, so I no say this one na all o. Ehen. E dey very important make you teach your child, your children, right from wrong. You understand? This one, you go make am know say, "My pikin, this thing wey you dey do, e dey wrong. This thing wey you dey do, e dey right." This right from wrong, e dey very good make you let your pikin know wetin e need to know. E no good make pikin get mama, e get papa, e go use e hand dey train himself. Some women no get time for their children. The ones wey dey work, dem go say, "Ah, dem dey work, na im make am dem no get that full time for their children." But some of them no dey work, dem dey house, but at the end, dem dey too busy to attend to their kids. Pikin go go use im hand dey train himself when im mama dey house with am. E no dey good like that. So always get time for your children. Teach that child This is the right thing to do and this is the wrong thing to do. Nobody dey perfect, but we are learning. Be there for your kids. Your pikin dey go school, or as you dey grow dey go, let am know say you no like make e go steal o. You no like make e take wetin you no buy for am. Any day wey e go go school, e go come house with pencil wey you no buy. Eh? That pencil, you go break am, or you go go carry am go tell their teacher say e collect person thing. Use that thing dey put that fear for im body when e dey small, from small. You understand wetin I dey talk? Make I give una one thing wey happen. E get one day, one of my child go school, because I don dey always dey talk am from when dem dey small, say no take wetin no be your own. If you see person pencil for ground, give am to am. If you no see who get am, go give am to your teacher, say I see am for ground. You see money for ground, no take. I dey always dey talk am. I dey always. So one day now, we just dey come back from school. This one now na my own, na me e happen to. I just dey use am dey tell advice, that is, dey tell una. As we just dey come back from school, e just bring out 2 euro coins, 2 euro. You understand? Maybe then, if e dey 9 years, e don still tey now or so. The one of my son wey do this thing. Now I come, e bring out the 2 euro. Now I come tell am say, money? Who give you money? Where you for see? E say e see am for playground for inside school, that where dem dey play. E see the money for ground. I say, when you see the money for ground, no teacher dey there to give the money to am? Na you get the money? E say no. I say that money, eh? As you take show me so, return am for inside your bag. Tomorrow for school, when una still reach that place wey una dey play, that same playground, exactly that spot o, keep the money there. You keep the money there, leave am there comot. Because if you put am for another position, another place, who get am no go see am. You want make who get am lost this money? E say no, say him go do am like that. He go keep am for there. I say no, na because I be say if you just see, give teacher. But this one na day don break this money. That is, na the next day now you dey take am. So go that same spot, keep that money, because you no know who get am. Now we come dey waka dey go. Small time, e come meet me say, "Mommy, I did not find it on the floor. I did not see it. I did not pick it from the floor. It's your money." I say, "It's my money? How?" He say he collect the 2 euro from inside my bag yesterday. He say if we go park today, he maybe go use am buy something. I say, "Huh? Why you no tell me say you need am? Na my money. You tell me. If I no wan give you, I go tell you say I no go give you, my son. I need to use that money for another thing. But if I say I wan give, I go give. Then I go know say na me give you. You no know say wetin you do so na stealing?" He say yes. Say he know say na stealing. "Mommy, I'm sorry." Okay. I say, "Next time, no try am again o. No try am again. If you try am again, I go go una school, go tell your teacher say you collect coins from inside my bag." I just teach that child. Just take am for instance, say as the child just show me the money, na 2 euro. I say, "Ah, 2 euro? Where you for see am?" He say na class. "I hope you no collect am for person bag." He say no. "Okay now, you fit use am go buy something." Tomorrow, e go increase am. E go collect 5 euro again from inside my own bag. Before you know, na so, na so, na so, e go dey increase. So make we open our eye well well, especially when we don get children. Be there, let your eye open, shine your eye for around things wey your children dey do. Because when you don give am that good training from when e dey small, when e don enter that teenager or something like that, you go still dey talk o, but the work go reduce, because e don already know some things wey e need to know. You understand wetin I dey talk? So I no dey say I too know, but I just dey tell you my own way wey I take dey do my things. You understand wetin I dey talk? Na im be that one. So another one again na hear them out. Always get that time to hear your pikin out. Maybe e do something now, e do something, let me say for instance like this, e do something, not just enter, just carry big gbu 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 gbu, say you wan beat or you wan just punish am. Let am explain, hear am out. I know say some children dey lie o, some pikin dey lie, but as dem small dey come, dey grow dey come, especially when dem don complete 2. Now now, because if you get one child, when e do something, something happen for house, dem do something, maybe dem throw water for ground or dem do something, e dey easy for you to just go meet that child, say, "You are the one that pour this water here, na you pour this water put for here, go clean am." E no go argue because e know say na only him dey house. You understand wetin I dey talk? E go just go clean am. But when dem don complete 2, 3, 4, e don enter we. If the pikin wan lie, you go hear when e go say, "It's not me." Then you go come dey find, dey think who do am. This one say, "It's not me." This one, "Not me." This one, "Not me." But as dem dey grow dey come, when dem small small so, let dem know say you be their mama. You just ask that question, na just say make you take know who do am, make you just open mouth say, "Na me do this thing o." Because if I raise, if I just touch this water, na the technique wey I dey use so, na I dey tell una. You go just tell that pikin say, "If I touch this water now, I raise my finger up, I go just know who do am. And that one, I go give you punishment. But if you know now say na you do this thing, as all of una dey here so, just tell me the truth. You know say if you tell me the truth, I no go do you anything." You understand me? You go see when that pikin go come dey talk, "Mommy, it's me. I'm sorry." You don save yourself stress there. Then you come give am warning say, "Don't try it again o. Next time, don't lie. Always say the truth. Even if I want to punish you for what you did or you do, anyone, tell me the truth." I no dey train pikin wey dey lie. Just you leave am for that day because say e talk the truth. That one no mean say next time when e do something the same, you no go fit punish am o. There are different kind of punishment. I see one woman say e dey carry chair, e go say, "Sit down, face the wall, stay there 10 minutes." Anyhow, I no fit tell you na so I dey do my own. Na so anyhow wey you go take do am, so far e work for you. You understand? Na im be the thing. Just give your child home training. Be there for that child. Be there. Let am explain. Give am time to explain. Make e talk. Make e talk how e happen. Then before you go come know wetin you wan do, not just take conclude at once. You no dey give am time dey talk. You no dey give am time to explain himself. At the end, you go say, "My mother hates me," or whatever, all those kind thing. E no dey good. You understand? E no dey good. Another one wey I get for here again is give them your attention. Na still hear them out. Okay, give them your attention. Your attention, I think it means say always get time for your children. Some women dey too busy, very, very busy. Some of them, even home video go fit make them, they no get attention for their children. They no get time. They are too, "Go away, I'm busy, I'm doing." Even if you still dey work, still get time for your children. Still get time. Normally, mother wey get children, if you carry that too long hours work, the children go, na maybe you come get nanny or something like that wey go dey train the pikin for you. But I know say money good, everybody need money. If the man dey work, you still find small one, maybe na 3 hours own, make you for dey present there to train your children. You understand? Ehen, no go carry 8 hours work, 10 hours. Papa dey work 10 hours, mama dey work 10 hours. The children come use their hand train theirself. E no dey good like that. We need money, yes, I know. But as dem small small like that, not just leave them, make dem train theirself. E no dey good like that. You understand? So another one again na when they do something wey bad, that wey good, appreciate them. Let them know say that thing wey they do today, e dey good. Make dem keep am on, keep it. Make dem start dey continue dey do like that. No be that kind mama wey dey only notice when pikin dey wrong. E dey wrong, na only that one dey draw your attention. Na im take dey know say something happen. But when e do the good part of it, you no go know. No do am like that. No do am like that. E dey very good make you appreciate them. Dem still need am. Dem need that love. Dem need to appreciate, because when you appreciate am for the good one wey e do, so that next time if you do bad one, when you dey caution am or when you dey discipline am, e go know say when e do good that day, my mommy praise me, e appreciate me. I no tell una say I be the best o. I no tell una say I know it all, but I know say we can learn. We as a mother, we go fit learn, we go fit know what and what to do to give our children attention, to be there for them, to train them the way wey dem go take grow. When dem grow, dem no go go, dem will never depart from it. So e dey very, very good. You understand? Make we get time for our children, give them attention. You understand? E dey very, very good. Another one wey I get for here again is know when to respond. E get one day when I see one woman, she get newborn baby, maybe that e no be 3 months or 5 months, I no remember. Very young, small small baby like that. Dem go greet person for where that dem go greet who born, and me too, I go greet the person. Na so this pikin come dey cry, dey cry. The mama just leave am for bed. E leave am, e sit down near almost where the pikin dey, just sit down like say pikin no dey cry. The pikin cry, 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 cry. As e dey cry, na I say, "Ah, madam, carry this pikin now." E say, "No, leave am. That pikin, e dey enjoy to cry. If you no let am cry, e no dey dey okay. As far as I don give am food, I don change the pampers, e no dey hungry, nothing happen, nothing dey do am." I just dey look am like this. I say, "Eh, really?" E say, "Yes." E say, "No worry, very soon e go stop." I come sit down, I come dey look, 'cause me, things wey concern children, e dey always dey draw my attention. But that one no mean say I go over pamper them o, or no, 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 no. When the right thing come to do, we do am. The discipline, we discipline. Na so e be. So now I come kukuma dey look o. Before you know, pikin stop dey cry. She look me like this. E say, "I no tell you, e go stop dey cry. If you say I carry am now, e go stop for my hand. Before you know, I carry am lie down again, e go start." So na so say this one now wey e just stop so, e go dey play. Hey, I say, anyway, na who get something, na him dey know how e be or something like that. I say, "I'm happy, you know, say you fit study that pikin, you fit know when to give am that, to respond." Because that thing dey always dey happen when person just newly born. You know that first child, the thing dey catch your body, or you know, if you dey remember that labour room pain, when e just do nya nya, you don carry nya, that kind pikin no dey let you do anything. All the time you go want make you carry am for hand. But when you don born the second one, you go know how to let that pikin stay there. As far say e no dey hungry, no dey nothing. Na so e just be. But some children dey cry well well sha. My own no too dey cry like that. When my children cry, go check am, either pampers dey wet or e dey hungry. So na so e be. But some children dey cry well well. Whether they eat, they no eat o, they dey cry. Na im be the thing. So if you still get that type, still take this technique small as this woman take do am. You go still use am, e fit work for you. But not that no mean say you go abandon am there o. Just try to do one or two things, you understand? Everything go dey fine. So na im be wetin I get to talk today. So abeg, if you still dey enjoy this my tori, you still dey watch, you dey think, "Oh, make I subscribe, make I no subscribe," abeg subscribe, because you no go regret to subscribe. Subscribe, because time to time, nearly every day I dey put video here. You go get wetin you wan learn from inside. You go get wetin you dey enjoy, wey you go enjoy. So subscribe, make you hit that notification bell so that anytime when I drop video, na you go be the first to know. E no good like that? E dey good. So as I still take talk, always be yourself. Be real. No try to be another person because e no dey possible. Na so e be. Get good heart, dey happy for one another, pray for each other. Na so life goes on. So thank you all so much. Thank you for watching. Till I come your way next time, remain blessed. Bye.